Order, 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 twende. Mheshimiwa Deno, Deno karibu sana. Mheshimiwa karibu sana. Let me see you. Wewe. Tengo, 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 Iro, miro. Bakwane. Haya, zunguka zunguka, huko ninachukua. Watu wafuate laini, watu wafuate. Bakwane, bakwane. Enya magogi eh. Kuja tu pole pole. Ah, mchukua cha mchukua na Twende. Aha. Aha. Wewe. Wewe. Ah, eh. Uso karibu. Emuti mumwamuno natengeretengo Muti mumwamuno natengeretengo Aye baba e, aye baba e, aye baba e, baba Beninya gutantam Nobo sango nangoliya chingu nangu nangoliya Nobo sango nangoliya chingu nangu nangoliya Chingu nangu nangoliya Kiriya tabagina Aito Geretengo Emote mumwamuno natengeretengo Aye baba e, aye baba e, aye baba e, baba Kere kambete, kere ma kere kambete Kere kambete, kere ma kere kambete Kiriya tabagina yake pamoenga Ai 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 baba Ogoto mintonga ikwana kuchinyasa uligoro Basacho mberete njoko kwa yana bunupa basu Echo Aito Niongotonga inendera bana bane Niongotonga Iyongi bana chini kwa chini chini kwa chini Ai ai Aito Kibareng'enyi abande bakire manga Kere kambete kere ma kere kambete Kere kambete kere ma kere kambete Kyogotonga morange kyogotonga Kyogotonga morange kyo Abangire kiriria tikiriria tikiriria toa Chochi kwela wana sauri romo kako mwanya getingo tulindrese kemita Echo echo Kyogotonga inendera abana bane Kingaleng'enyi abande bakire manga Echo Ochongano mokolera kangainanyina byala Ochongano mokolera kangainanyina byala Kangainanyina byala unachichetuka mabya Kangainanyina byala erachichetuka mabya Achichetuka mabya mogolero uraketi Achichetuka mabya mogolero Chini kwa chini, chini kwa chini. Era bona ke bwatera habono. Rosi round round kama niki kiriya tabanyina. Aye aye Echo echo abeke buzijale Ochongano mokolera kangainanyina byala Ochongano mokolera kangainanyina byala Kangainanyina byala era chichetuka mambya Kangainanyina byala era chichetuka Chini kwa chini, chini kwa mchanga kama ai ai kiririato. Otoba tomo monoro konetereire. Ai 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 ai. Baito, echo. Ai omoyo, nyaboke gokanya, nyaboke gokanya. Ah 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 eh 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 eh. Nyaboke gokanya, nyaboke gokanya. Nyaboke gokanya, nyaboke gokanya. Obino nyamba nikiria tabangire kio obino nyamba na akiera ai ai chini kwa chini chini kwa chini Choji mwanyagetinge Nyasaye oyo niga korukunga omobwatani omwanyagetinge lele ako ndani ya nyumba eh echo echo ah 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 eh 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 nyaboke ngaokane nyaboke ngaokanya nyaboke ngaokane nyaboke ngaokanya nyaboke ngaokanya amoyo nyaboke ngaokane nyaboke ngaokanya ai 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 ekiriria tabanyina nyaboke ngaokanya amoyo nyaboke ngaokane nyaboke ngaokanya ah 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 eh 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 nyaboke ngaokane nyaboke kiriria tabanyina kiriria to ai ai nyaboke ngaokane amoyo nyaboke ai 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 aizo bagina bono kabezi kiriria tabinya saule ominto ominto ejo zinto tembuyole aina kikwekora ejo zinto tembuyole agina muyiate ejo zi osacho yongere 20,000 nyasaye kiriria to ejo ominto ominto tembuyole aina kikwekora ominto tembuyole agina muyiate nyaginto tembuye aina kwa chini abageni tembuyamula aina kikwekora nacho zinto tembuyole aina kwa chini abasata tembuyole iyo kikaiwa chali yo kinto tembuyole agina muyiate nyaginto tembuyake. Come on. Ominto nongotondo tembuyale ongotonga ongotondo tembuyale omwe musione Nyasaye koruba baracho otenene tuokotsara nende okoirekeriria tokia Nyasaye giongoto ndani ya nyumba ominda bagenindo tembuya mulimi bangina muiriria ta bagenindo tembuya mulimi aetaka koenia maboyi muyabike sita bageni muyabike sito ye ah era no mogoko ye ah egeni kyali moya ye ah aye muite ngora ngora ye ah aye muite buya buya ye ah aye kevani ngoroche ye ah aye chini kwa chini ye ah era no mogoko ye ah egeni kyali moya ye ah ito mwanyagetinge ye ah era tochichamo ye ah twagache saiga ye ito ye ah eh ominto ngotondo tembuyale aye muite ngotondo tembuyale ongotonya tiekonera konia nyumbikiriria tabangina eh babu mwanumbi abakanya akingozengo kora basacha baisoli moliuka vinamboka ngumbu kene zikeniroche azaziekona kuga ubinomi tolimoliuka obinoma balimoliuka obinomi tolimoliuka ominto obinondo tembuyale Wapi kelele wa mama kelele ekindigitiokaye momoyo osi Omosike fighters all the way from USA ndani ya nyumba. Eh, echo. So mwene getinge tiang'ire ribaga rikobakwana mbuya more abamama baria bang'ina mwene getinge mbuya more mwanchete matiang'i mwanchete matiang'i egento nkobasaba usitwe ensisi twabeta mong'ina oria buna akwana totatere egetugi giaito gose bono togesire kabisa na amaboko onsi tomake sure natwa kebekire State House nche na omoshime wa Walter anunda buchwangi na aboretie obo MCA from Maran Ward under a party ya UPA eyera affiliated na Matiang'i. So tiga twagache party yaito at the same time to champion for Matiang'i for presidency. Matiang'i for presidency osenere Mr. Focus. Osema no mongina. Sawa sawa. Waone ndo wote tiga tobwaterane ndo rusia wa wa wa. Igo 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 sema Ya jirani yako mwambie Mungu anakupenda. Kama amekasirika mwambie shetani ashindwe. Haya, sasa kwa heshima kubwa Dante na Mambo ndio ambao wametuleta hapa na wamekuja kulaunch kwa Matiang'i. Dante na Mambo ni wazuri wa Kisii na tunashukuru sana mmekuja kuwa support, si ndio? Ino naba ntaba yana ane nyasaye nabanje the Dante. Dante I'm talking. Dante Mambo akorire gasa ilipo. Na neke sani baba rangeri gaki to support. Ya chingobi mna mwachire gaki. Akere chingobi. Bono, kabla ndete mambo, tete abakakambani gaiga bakure press statement. There is a camera here that is going to be, the video is going to be posted. E function yeye, ebwata mangana abere, o support Dante na Mambo, na ande. At least tokoro sege rauri kiamati yangi. Talibo? Omo gusigaro! Omo gusigaro! Matiangi goro! Matiangi goro! Now, there is a council of elders from Kisii here. Na kabla niwapatie waongee because the video will be recording, nataka nimshukuru Kwasa Kwasa Ochile kwa support. Kwasa Kwasa piga Kwasa Kwasa makofi ni mazuri. Bakere chikori. Kwasa Kwasa ichikocha. Ichikocha. Tuko chikoro kana video ichikocha etokoro rega haki. Kwasa Kwasa wherever you are tafadhali kabla Council of Elders ongee. Oh ichikocha. Atigaro kane araka. Kwasa Kwasa ichikocha bwangu. Wherever you are, it's important for your recognition kwa sababu ni msanii mkubwa wa Kisii. Ah, very good, very good. Ayane. Thank you. Aya, atakuja tu. Thank you. I want to hand over the mic kabla nilete mambo. Council of Elders Kisii led by Obino wakuwa na manganabera to alafu mbaretere mambo. Kwa nabera tatu. Ai, Chairman Heritage Council sukagocha. Ngezusu unkere manga. Egesusu nkere manga kebeka amarindabu nomonto Egesusu nkere manga kebeka amarindabu Ng'a amarindabu nomonto Marindabu nomonto kegenda koega nsaria moino Marindabu nomonto kegenda koega nsaria moino Kebasongorera ring'a amarinda akaronya ndwaro Kebasongorera amarinda amaya akaronya Abang'ina keria Kebasongorera amarinda amaya akaronya ndwaro Kebasongorera ring'a amarinda akaronya ndwaro Otengo, otengo, otengo igeka nyagetinge. Intwe ntori siasa, igo tore egesangio kia mwanyagetinge. Naki omogusia ateberete nda, Ii, mogisangi akori keke, eke nyaboundi, eke kiakeimokie, Akeigora akagena, akagena k'engoko, kagena kwakaimokie, akagora ekabori, kabori akwakaimokie, akagora eng'ombe, ng'ombe eutari oro, ng'ombe eyio anyeimokie, anyeigore omonto, monto autariko, monto aibore abana, aba nebirachoki. Gose arenge, tiga ngotebie akanyaroka nkare ng'umbu eri gakweyaka maguta mange gakorire ngobegete incho. Kayao karoka yomba, kayao karoka yomba seri nagutika mbacha gwaitire ikani kabesa mm. Omwana oria nyamonwa omobariri, oakire ebicha, ebicha mwa bwana, koroche engwetare, goetire osibuni, sibuna amagancha, gataro magonga, karamang'ina biara, chage enkobeko, naende irane ekori, chebaba nebire, nebire ekogotebia, morao kare endondo, endondo bonyandondo. Chairman, Mwanyagetinge Heritage Council. What we do at Mwanyagetinge Heritage Council is to preserve, document, and safeguard our cultural heritage, which we call intangible and tangible heritage. Thank you. Mwagotha kwanete buya? Mwagere chinkobi? This gentleman okwanda amang'ana amaya abanto baminto tiga nkwana iga. Onde bwensi gopinga matiang'i gusii igo bono tari naintwe. Omana ose oborimo? Omana ose oborimo? Matiang'i gose oria onde? Matiang'i gose oria onde? Tainche nateba inwe mwateba ng'a matia omwaka bino. Abanto baminto batebire unanimously ng'a matia ing'a matia ing'a matia ing'a matia. Bamanya goteba iga, bamanya goteba iga, Ko abe morai muya, morai nangainani, ko tiga atware ekerenga ase abanto baye, naende timweba borai mbora nguru boe kige. Naki abang'ina boe kige, naki boe kige, naki obe goika abagaka aba tibagokwana na kera omonto kiagokwana korwana koria korwa aria Momanye, borai mbori iga, mbori iga, mborai, mbori gosori, mbori gokorerwa gosori. Naki mwaeire omonto buna bono aye naye omorai, inyora, goika momotatere, momotatere. Na aba bande nyambinchu bainyore na tari kera omonto orarire mote, abande goika baganyere chintoberanse. Toigwananire omorai. Bono nonya omoganyamba notebire, Matiang'ere abagusii basegire, Omaene gose oborimo? Baminto, ase amasikani amanene, abagusii bonsi ase omoino oyomo batebire ng'a Matiang'i naisaine okoraa Abakenya. Omaene ase oborimo? Omaene ase oborimo? Banto baminto, tiga nkwane ase amasikani amanene, moga- mwakanyambane okwanire iga iga, mambo naro aiga, nyakundi ogetu- Batebire bonsi ase oboamo ase omoene boisaine ng'aki? Matiang'i, Abakenya bonsi baitabire korwa Mombasa. Matiang'i agambe, Matiang'i agambe, Matiang'i agambe, Matiang'i agambe. Alright. Asante sana Aliyonge mtu wa nguvu. Na Sasa tunataka viongozi wawili waongee tu kwa sababu ya muda, alafu tu launch hizo nyimbo mbili kwa sababu ya muda tumalize, alafu baadaye tuendelee na entertainment. Atwende kazi, mzee wa nguvu. Bantu baito mbiamore mbiamore ose muri baiguke gusii mbiamore abang'ina bari baminto bamwanyagetinga eriria tango sawa ekyo ekimanyererio kia mwanyagetinge intwe buna mwanyagetinge igonte neine egana mwanyagetinge heritage council omonyagetumbe egento ngoteba rero etwache egesangio ya Dante na Mambo omosiki barosiri na omosiki omuya noro ogotoigorera esignature naende goteba tore na abagusii ntoisaine ntoisaine gose ntoisaini ndire naigwa omwaka onde agoteba na na ntoisaini nere twamoire obosikira chintunda isano nere tanya goisana onye tanya goisana tagotigere eriende eso eisaine omogaka matiang'i igaisaine naende ngosaba abagusii bonsi isimwabeta ntwagenda tugasorora tugakana ase egetunwa giaito na intwe tobwate murima egetuno kia manga tukagenda tugasabira obomo bwa omogusii nonye noyo obwate ebiagaso omorembe noro na unity yaitu yomogusii igegoteba ntobwate eri ya kebe eri yakirwe ebiranya eri ekorokwa matiang'i matiang'i naisaine naende abagusii bonsi simwabeta takorigereria maega na intwe ntoisaine mbia mono. Asante sana. Sasa waja tumpatie mheshimiwa aongee jina moja na mambo mawili hivi, kisha baadaye tusonge mbele. Asante sana mheshimiwa. Mbiyamana Siribaka, my brother Dante the Mambo, congratulations sana kwa kutuleta hapa tukuje kuongea maneno ambayo yatafanya Mkisii omogusii bwensi pi amanye na ekerenga tobwate 2027 nekerenga gia Dr. Fred Okengo Matiang'i onde bwensi okaba maminja namang'ana a Fred Okengo Matiang'i ntokomogani gusii abagaka bagusii iga nomora naende what will you will do mwakona moisaransa buna riri mwate moisaransa aria you make sure you got all the stakeholders bagusii mubatebi ng'a this time round ntotaete machieso onye omomura ora ogoteba ng'a ere nare chinguru achege tiga iga totebi ng'a yaya matiang'i takonyara ninche ndanyare afesi abagusii bonsi lakini for at the moment togoteba ng'a matiang'i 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 oye matiang'i oye asa marieta akoro Wycliffe Otundo Motende I'm an aspiring MCA Kiamukama Ward na inche nachaga for the sake of my brother Dante and Mambo congratulations and go ahead my brother. Asante sana mheshimiwa. Sasa wacha tumpatie mheshimiwa mwingine na yeye aweze kuongea. Thank you. Nikisema Matiang'i unasema Ikulu. Tulikuwa na nini? Matiang'i? Hamujaongea na sauti tafadhali. Nataka sauti. Matiang'i? Matiang'i? Haya, nataka kuongea mambo mawili matatu peke yake na nimalize. Kwanza, Mheshimiwa Dante, sasa Mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnafanya na wana, wasanii wa Kitu nini Kisii County na Nyamira. Sawa sawa, muendelee kufanya hivyo. Nimeona pia kuna wamama Wale wa mama tukimaliza kate utakuja tuongee na wewe niwapatie rubber shoes next week. Sawa sawa. Ingine ninataka kuwa very straightforward ya kwamba sisi ni Wakisii lakini tuko nyuma ya mtoto wetu kijana wetu shupavu ambaye anaitwa kijana Matia. Hatutaki mambo ya mtu kutoka mahali anatoka akuje kusambaratisha kura ya Wakenya, kwa sababu sio Mkisii ameamua kuchagua Matiang'i, bali Mkenya ndiye ameamua. Tunataka kusema ya kwamba Matiang'i ni project ya Wakenya. Ni project ya nani? Ya Wakenya. Sisi tuko tayari kupambana na mtu yeyote ambaye atatumwa kuja kufuruga siasa ya Kenya na kuharibia project ya Wakenya ambayo anaitwa Matiang'i. Ya tatu, tunamshukuru former president wetu Uhuru Kenyatta na secretary general wa chama cha Jubilee kwa sababu ya kusukuma mwenzetu kijana wetu Matiang'i ili naye akuwe rais wa Kenya. Ninaomba kwamba Wakenya wote tushirikiane, tushike kijana Matiang'i mkono, kwa sababu mahali alifanya kazi kila mahali, alithibitisha kwamba anaweza na anakataa wizi. Sawa sawa. Kwa hayo machache, tushikane mkono kama jamii ya Wakisii na Wakenya kwa jumla, tumchague Matiang'i atuongoze, atufanyie maajabu, atengeneze injili ya Kenya na afukuze wezi. Asante kwa hiyo. Majina mimi naitwa Daniel Nyakundi Ongotho, MCA Nyatiko Ward, chama ni Jubilee, chama ya Matiang'i. Thank you so much. Haya, asante sana. Sasa huyo ndiye atakuwa wa mwisho. Asante sana kwa kutuwakilisha chama ya Jubilee pamoja na HUPA. Ile Matiang'i atasema hii ndio anasonga nayo mbele, sisi tuko tayari. Tuko tayari ama tuko tayari? Asante sana. Huyu mheshimiwa ndiye ataongea wa mwisho, lakini msiondoke. Hizo nyimbo mbili ambazo tuna launch, wakimaliza tu ndio tunaingia sasa kuchapa hizo ngoma mbili, alafu tusapoti mzanii, tuzidi kusonga mbele. Asante sana mheshimiwa, karibu. So thank you so much Bwana Mambo Dante na umusanii Onchuru oyundusi Nyakoe ondeta for this occasion. Kintu nare gatebia abagusii baito muna mwanya getinge. This is the time tutakeire unity of purpose. Kenya ebwate chipati chinyinge chietani 72 intu buno mogusii gose buna Matiang'i Mr. Focus for President ntobwati segi na muntu onde bwensi. We want all the parties, ebe UDA, ebe ODM, any party e front ye Matiang'i for presidency. At the end of the day tonore numbers chitotagete. So inje no mheshimiwa Walter Bochwangi Korumarani Ward, I'm a live member ya UPA intubali twacha twagachite sageyo mogusii iyere affiliated no mheshimiwa Matiang'i. Egento nkobasaba abagusii bonsi tiga tobwaterane. Let's just be focused. Matiang'i is not a Kisii project. This is a national project. Intwe abagusii egento tobwenerete gokora nokomosuguma tomobogori tokoreki tomoire ase abwenerete kobera gose bono amagena. So abantu tiga mbateina tiga tobwaterane Nyasaye akoreki atobwatisia. Thank you so much and may God bless. Mumuroyo no mung'aini sana mambo ntarakwa rikondo Matiang'i ekeraringe minister ya ICT mworocho buna akorete Kenya agatortera digital omano osori akarwa ICT agacha education mworocho buna akorete akarwa education agacha interior mworocho buna akorete musacha tari oragambe Kenya buna Matiang'i abantu ba mintu ase amasikani amanene mambo onaye nomaete gwaterire buya Matiang'i monto oramoikere pi ICT education interior omaene osoborimo bono rende aye tata mumura oyo naye naye kodeta UPA naye korakwananga chembwata amang'ana abere abantu ba minto ndire bogokia naende abantu bande bachaka komusamaega buno omogusii naintwe nonya tore enyomba enke Nyasaye bwanchire engaki ene yaito engaki ekerere yaito naye ori okomusamaega genda bwerigererie omanye ng'a bonsi pi baanchire komusa gochia ensemo eye eyemo. Ti egento gioka tobwate iga iga, ebi biaito bia nkaye tiga tonye kominyokania. Lakini igoro aria richibu nerimo, Matiang'i, State House, eyio nere egasi yaito. Ebi bia nkago tokonya gochiesa omochieso, aye chiesa. Lakini igoro aria buna chikabira chinde, naintwe tiga tokwera, onye gekoba, tiga kebe, onye tokwangwa, tiga twangwe, naintwe bwakire korwa minto nyomba. Asante sana. Sasa wacha tuwaletee nyimbo mbili ambazo tumeimba huyo mheshimiwa Matiang'i tafadhali, kwa sababu ya muda, alafu kisha baadaye kuna shughuli muhimu ambayo tunataka kufanya, tusonge mbele. MC Eskido, twende kazi. Thank you so much. Thank you so much. Haya, sasa twende kazi. J Mambo Asango Nyabuyoma. Raha mheshimiwa Matiang'i. Omwezimiwa Festus, omuzike Kemo Mwenga, omuzike Liyongi, omuzike Dukitinega, omuzike Denis Mounde, Mheshimiwa Ojwang ndani ya nyumba, twende kazi wikirivu ndani ya nyumba, Omozikongoto ndani ya nyumba, twende kazi Omozike Fighters, all the way from US diaspora. Right kabisa, twende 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 twende. Ready Matiang'i, tigagambe. Haya, hiyo mnainua mikono juu, hiyo mnainua mikono juu. Ready Matiang'i, tigagambe. Wacha nione mikono juu hivi namna hiyo. Ready Matiang'i, tigagambe. Abakumwekeliliata. Matiang'i, tigagambe. Ready Matiang'i, tigagambe. Ready Matiang'i, tigaga. Ekelilia tombolimo. Ready Matiang'i, tigagambe. Yes. Tigagambe. Radio King Matiang'i the sixth. Yeah? Omoziko bino nambalenjwa bantu bacambekile bobe olelo mosako mohako monelo ogusi abakenya barosire komenyera omorimo Ingarende musacha muya nokuringa nkundi korugesieri mwaye omogoko sana nokanyumba Haya, kwasa kwasa ndani ya nyumba unomo usiga toitabire ing'omo usiga ting'oitabire igamonya igakwana igobora unomo usi ng'akiateba igamonya igakwana igabora koerera ng'akiakwana omomuro wotatense yanyegera usacha omoremu alikanika ndani ya nyumba ra abakungulilia tandaigwa abasacha mumye bichuria Alright. Alright, asante sana Matiang'i the 60. Haya Dante Magusi. Wana tiganga ni ni maraga mbere batanga maraga tawe. Teba maraga tawe. Bicho chunde kazi kiriri atabona bangina nyasauri nguru. Ayela. Tokwanere ya magana ya. Itonachire tokwanire amang'ana aya mang'ana nara usarika togenderere guchandika embeye nembe maraga ng'ana teneine embeye nembe maraga ng'ana teneine tawitobote Ekeiriria tabang'ina. Ai ai ai. Rosie sako rosie sako rosie sako gochiabu. Sokie sako gochiabu. Tigai togotencherere teyabona. Ekeiriria tabang'ina. Emwakono togambire maragunyiwe mwakono to Ai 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 ai. Rosie raini eyemo rosie raini eyemo mochachakwa. Aito. DJ sauti. DJ sauti. uno mugusiteli na mwamwe bitena goseli. Thank you so much. Aye. Chini kwa chini, chini kwa chini. Kiri ya tobana bangina. Aye. Baito. Baito. Ai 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 baba. Togikerio moikumo babono, togikerio moikumo bemaraga Nyasaye ori igoro. Ai toba tencherende tiyo. Baito. Baito. Aye, na yeye anasema hapo ndani ndani ya nyumba. Hapo ndani ndani. Maraga ndogosigete aizegotagana bagotiga ogate simatianyi aizegotagana bagotiga tokobe purojekiti Ekiriria to. Omusacha omusacha wikiri foto irara tunekiriria to. Baito. Manyagetinge baibere siri baibere siri etera tokomonywa baibere siri etera tokokwanwa twake puroki ebinto bya chenji Omina bwete. twake puroki matenyi ogambi Ekiriria to. twake puroki Aye. Hiyo ndio anasema ako ndani nani? uno mugusiteri na mwa Wetekiria kwa Fred Okewa Matai. Ai. Hecho, hecho. Aye. Ai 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 kiriria to. Kiriria to bono Rose. Rose kunjera abonjorera abono. Rose onjorera wikiriria to bangina. Aye. ara. Anasema ako ndani ya nyumba. Kiriria to gia Festus. Kiriria to gia Fighters ako na sisi ndani ya nyumba all the way from USA. Mpaka Kenya kiriria to chini kwa chini. Aye. ara. Alto. Ebereri maraya, ebereri maraga, maraga tubate sien. Teyo soro, telera doña, chapeti yakundi Kina ukiriria to bangina. Teyo soro, telera doña, chapeti yakundi. Atubate esi moroche, akomwate simatiangi, amosi nyaribo, akomwate simatiangi, momo imoyoga, akomwate simatiangi, warake baso, akomwate simatiangi, Ai ai chini kwa chini chini kwa chini. Aito. akomwate simatiangi, abande moroche, era sana motoruka, bande moroche, era sana motoruka, era chimbebe, era sana motoruka, ewajaja, ewajaja, Ekiriria to. Sasa kwa sababu tumekuja launch, nataka Dante na mambo wakuje hapa. Kuna wale wanataka kutoa donations, mara wataka kurudi donations. Kadhani mwa haki. Haki tena gaiga mwa. Tena tena gaiga. Mambo wherever you are tafadhali kuja. Mama kanika. Mama kanika. Amapenzi yanya kwa toko. Kabla nilete rika nikangaiga. Nibabwate chi donations. Mambo wherever you are, chukocha chukocha. Kwa tombara wabwate sadaka, hiyo donation. Bado kwa Dante na mambo. Mambo chukocha chukocha mambo. Mambo kimbia tafadhali. Mambo ninyoka ninyoka very good. Kama kuna donations sekagokuna neseka enkoro obwate omobuko orusi 200 500 10,000 2,000 chiri omaete chiri oroche ng'a orabae abantu aba nabaya gaki eh gaki kindly mheshimiwa na pia wale wote ambao wako na donations gaki nchugocha Eh, ndakanika ache atere bakore donations. Eh, rikanika were gaki abaisimiwa. Abaisimiwa gaki chuo cha makende. Iri nyasaye okuna. Yes. Twachaine. Ane koro mheshimiwa gaki chuo cha chuo cha chuo cha. Eh. Very good. Mheshimiwa Watangania yuko. One, two. Very good. Ameangusha. Very good. Mheshimiwa Ondega yale. Mheshimiwa. Very good. Haya, very good. Very good. Asante. Support msanii, support msanii. Ah, marani wadu. Very good. Haya, kwani. Watu wote kende. Mheshimiwa karibu sana. Very good. Very good, very good. Haya, mheshimiwa anataka kuongeza kitu. Anataka kuongeza kitu. Kama kuna kitu support msanii, support msanii. Aha. Come on, come on.